Bu meyve altın değerinde. Grip, halsizlik, hazımsızlık, kalp yetmezliği, inme, felç ve yüksek tansiyon gibi rahatsızlıkların görülme riskini azaltan C vitamini ve lif açısından zengin bir meyveden bahsediyorum. Kumkuat ağaçlarında yetiştirilen bu meyve, üzümden biraz daha büyük ve portakala benzeyen bir yapıya sahiptir. İçeriğinde bulundurduğu besin maddeleri ve özellikleri ile vücuda ve insan sağlığına pek çok fayda sağlar. Yüksek lif içeriğine sahip bir meyve olan kumkuat, düşük kalorisi nedeniyle de tokluk hissini arttırır. Böylece kilo verme sürecinde ideal bir meyvedir. Daha birçok faydasını ve evinizde saksıda yetiştirebilmeniz için çekirdekten nasıl üretebileceğiniz ile ilgili bilgilere YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz.